Nyang beuna saboh prinsip bak droe bahwa kaya akhirat nyan nyang paleng peunteng. Laba akhirat nyan nyang paleng, nyang laba dan kaya nyan pat tamita hinoe donya. Ha. Nyan beuyakin di ata nyan. Beutamong lam ujong ôk, lam ujong kèe teuh. Ha. Bahwa tanyoe butuh kaya akhirat. Gasien donya nyoe bèk jeuet keu masalah. Kaya donya nyoe bèk jeuet keu seunang raya that cit. Ha, nyang peunteng beuruntung di akhirat. Meunyoe nyan tanyoe na prinsip, maka geutanyoe akan talakukan kebaikan-kebaikan terhadap manusia laén. Karena bak talakukan kebaikan-kebaikan terhadap manusia nyang laén, hinanlah geutanyoe akan beuruntung. Apabila talakukan nyan karena Allah. Nyan memang prinsip tanyoe ureueng meuiman nyan. Meunyoe hana meunan, berarti hana meuiman. Takui droe teuh meuiman bahwa tanyoe peureulèe beukaya. Kaya pat? Di akhirat. Di donya nyoe, ha, leubeh gèt bèk kaya. Hai beukaya akhirat tapi. Ha, man meunyoe kaya donya nyoe, alah jeuet cit. Tapi nyan tanyoe leubeh bahaya. Kadang leubeh gèt gasien nyoe. Makin kaya, makin brôk akai teuh. Makin tuwoe teuga keu akhirat. Di watèe kaya kan dapet jroh model tapi kan. Deuh model nyoe, deuh model jih, teuta mutang, pitem putang. Ha, keuleumbot atra nyan dah teumiké keudroe teuh. Hana dapet geubong musabah tuwoe teuh. Geutarikat tuwoe teuh. Ha, watèe ka susah, nyan. Boh-boh musabah nyang ka mabè roh teucok lom. Mereka ka mabè, bila adam tatuhôi piléh kan. Ka dak seutôt ilom. Ha, nyan boh musabah keu alhamdulillah ka geutueng pulo. Mereka ada beupeureumeuet piléh, maka ka susah keu. Memang geutanyoe deungon na harta nikmat udép. Na lah keuseunangan-keuseunangan nyang jirumpok lé ureueng na harta nyang hana bak ureueng hana harta. Na laba-laba hinan, keuntungan-keuntungan hinan memang nyoe, teutapi nyan akan beurlalu deungon habéh umu. Ha, beugitu habéh umu, hana lé geutanyoe. Ha? Ha. Nyang éh-éh umu sagai. Habéh umu, habéh jih-jih ju. Ha. Óh lheueh nyan peue tinggai, apabila bak tacapai harta nyan, bak tareumpok harta nyan deungon beumacam dosa, dosa nyoe tinggai. Harta ka tinggai donya, dosa puwoe di akhirat. Ya? Nyang hina nyang sakét that. Tanikmati harta nyan han jeuet lé. Tinggai dosa-dosa nyang jeuet keu seubab beugi teusiksa teumulai dalam kubu. Mana rugoe? Ha, keu mangat ubé boh lupiek, sakét ubé peudét riek. Ha, jadi dia tertipu ngon hal nyan, ngon keuseunangan-keuseunangan kecil, keuseunangan-keuseunangan sementara. Nyang meunan lah, bak tamita keuseunangan dunia nyang sedikit, korban keuseunangan akhirat dan mendapat siksaan akhirat. Penderitaan idéh treb kan? Wal khairu kulluhu fi salamatid din. Dan kebaikan semuanya pada selamat agama. Segala kebaikan, yang namanya kebaikan, hanya na bak seulamat agama. Meunyoe agama hana seulamat, nyan hana aju kon mandum. Ha. Meunyoe rusak agama, nyan ujong jih pasti kon mandum-mandum. Ci kalon. Ya? Ha. Tanyoe hinoe gara-gara tamita raseuki reuloh agama teuh. Gara-gara tamita keubutuhan udeb reuloh agama teuh. Ujong jih rugoe. Ha, hana sapeue pih hasé hinoe teuh. Donya rugoe, akhirat rugoe. Jadi nyang mita-mita raseuki. Keupeue tamita raseuki? Hai mangat na peue tapajoh. Ka nyo? Ha, keupeue tapajoh? Mangat teuga. Keupeue teuga? Mangat ék tamita raseuki. Keupeue mita raseuki? Mangat na peue tapajoh. Keupeue tapajoh? Mangat teuga. Keupeue teuga? Mangat mita raseuki lom. Di puta-puta bak thot, eh? Pajoh mangat teuga, teuga mangat pajoh. Mangat mita untuk tapajoh. Man nyang keuhinan puta-puta? Hah? Le tanyoe meunan. Ha. Sehingga dudoe nyan keuh, dudoe tadi nyang pakeuh hana neujak seumayang, sibuk mita raseuki. Ya, bukan mak ék geuibadat keu padahai gara-gara nyan hana geuibadat. Ya. Pakeuh hana neujak beuet sibuk jak u blang. Pakeuh hana neujak beuet sibuk jak meukat. Keupeue neumeukat? Lôn neuibadat. Ye. Man pakeuh hana neujak beuet? Hai sibuk lôn meukat. Keupeue neumeukat? Lôn neuibadat. Pakeuh hana neuseumayang? Sibuk lôn meukat. Pakeuh neumeukat mangat ék lôn ibadat. Watée tatanyong pakon hana geujak peubuet ibadat, sabe geupeugah sibuk dengan sesuatu yang berkaitan dengan mita raseuki, ka nyo? Ék beutôi di saat geupeugah lôn mita raseuki untuk peubuet ibadat? Padahai kon lôn mita raseuki untuk lôn tinggai peubuet ibadat. Ya, ka beutôi, nyan nyancap beutôi, ya, bah. Ya, beuna, eh? Bék sulet-sulet. Hai kon geutam mita raseuki. Nyang keuhinan bék mita raseuki nyan beujeuet keu ibadat. Nyoe keuh nyang teungoh tameurunoe akibat memang untuk mita raseuki beujeuet keu ibadat. Beu ék tapeubuet ibadat. Óh lheueh nyan mita raseuki nyan beutôi-beutôi beujeuet keu ibadat, nyan keuh peureulée iéleumé. Ha, nyoe teungoh tabeuet tanyoe, tamita iéleumé, nyan-nyan laju beujeuet keu ibadat. Bék tapreh trok u seumeujid dari ibadat.